Буряадай габьяата артистнар Данара Батдушан хоёр энэ жэл гэр бүлэйнгөө 20 жэлэй ойн баяр тэмдэглэхэнь. Энэ онсо удхатай үдэрөө зүжэгшэд эгээл дүтэ зантайгаа харагшадтайгаа тэмдэглэхэеэ шиидэбэ. Балдан Сэрэнтэнэй гэр бүлэ 1990-ээд онуудай эхиндэ Улаан-Үдэ хотодо байгуулагдаба. Байгал театр тэрэ сагта «Бадма Сэсэг» гэһэн нэрэтэй байба. Залуу басаган Данара Буряадай хатарай һургуули түгэсхэжэ, ансамблиин гэшүүдэй тоодо орожо ерэбэ. Удангүй артистнуудай дунда монгол туургатануудай дунда эгээл эрхим лимбэ зэмсэгэй хүгжэмшэ гэһэн нэрэтэй Батдушан залуу хүбүүн ажаллажа эхилбэ. Дуу хүгжэмгүй нэгэшье үдэр байжа шадахагүй тэрэ хоёр ехэ хурдан хугасаа соо бэе бэеэ оложо, гэр бүлэ болобо. Эхилээд одоо буряад охинтой суух гэж байна гээд дуулаад, би бас дотроо тийм сайн байгаагүй. Дотроо тийм дуртай биш байсан. Тэгээ сүүлдээ би нэг тийм зүүдлээ. Далай дундаас ингээд шангаар ингээд хутгаа сувд ингээд аваад ингээд зүүдлээ. Тэгээд л би бодсон, Байгал далайгаас сувдыг авсан юм байна гэж. Бэрдээ их хайртай. Ой, уурлаад, ямар монгол хүбүүн байһан юм гэжэ. Буряадууд дүүрэн байна, юун монголоо бэдэрээ бэшэ гээд. Тэгээд саашаа болоходоо, ну, юм сэбэр болоод, дуратай болооб даа. Тиимэ, баярлаад һуунаб даа. Харин лэ хайра дуран ямаршье бэрхэ шээлнүүдые дабажа гараха гэһэн үгүүлэл энэ гэр бүлын жэшээ дээрэ баталагдана ха. 1998 ондо Балдан Сэрэнтэнэй гэр бүлэ соо хүлеэгдэһэн Мэлигтэ гэжэ нэрэтэй хүбүүн түрэбэ. Бага наһанһаа тэрэ хүгжэмдэ дуратай, лимбэ дээрэшье тоглохо, хатар наадашье үзүүлхэ, эжы абатайгаа концерт нааданда хабаадалсадаг һэн. Харин соёлой мэргэжэлтэнэй харгы һунгахаяа шиидэбэгүй. Засагай газарай ажалтан болохоёо дээдэ һургуулида мүнөө тэрэ һурана. Теэд лэ дүү хүбүүниинь мүнөө 4 наһатай бүлгүүдээ хэнгэрэг дээрэ наадаха дуратай. Энэ маань хөгжмийн их авьяастай. Тэгэхээр хөгжмийг одоо аав ээжийнхээ, өвөө эмээгийнхээ ажлыг өвөлж хөгжимчин болно гэдэгт их бүр 100% найдаж явдаг. Тий. Бүлгүүдээ, та болоод хэн болохо? Хөгжимчин болох уу? Хоёр нюдөө эрьюулж, эрхэ тайжаа эльбээ. Тон тайжаа баабайн уяран абаад байхадань, Сэрэн-Галдан ахань аха хүбүүниинь: «Абаа, ши өөрыгөө хараш». Угаа уһанда хаяхагүй гэжэ буряад сэсэн үгэ баһал энэ гэр бүлэ дээрэ харагдана. Баттувшинай эхэ эсэгэнь Монголой габьяата зүжэгшэд. Эжынь Цэндын Уянч хатарагша, дуушан хүн. Абань Балдан Сэрэн Баһал залуу ябахадаа хатардаг байгаа. Һүүлээрнь хүгжэмөөр һонирхожо эхилээ. Тэрэ хүн эгээл нэгэ хүнэй оркестр гэһэн нэрэ зэргэдэ таарана юм. Гүйэнэй Балдан-Сэрэн буряад нютагта баһал мэдээжэ. Тэрэ хүн урданай «Сууха хуур» гэһэн зэмсэгые һэргээжэ, шэнэ маягаар бүтээжэ эхилһэн ажал ябуулагша болоно. Бат-Тушангай эгэшэнь урдын дуушан, хоёр ахань бусад ажалтай. Харин лэ Данарын гэр бүлэ соо зүжэгшэд үгы. Эжынь Надежда Викторовна бүхы наһаараа жаахан хүүгэдтэй ажаллаһан, гурбан үхибүүдэйнгээ дунда Данарангаа хатарта дуратайдань ехэл гайхадаг һэм би гэжэ мүнөө дурсана. Би сайхан байхадаа хэлээшэ һэм, би народная артистка болохом гэжэ. Тиигээд ахаяа, дүүеэ һуулгаад, иигээд хатарагты, иигээд дуулагты, иигээд бидэн тэндэ һуунамда альгаа ташагты гэжэ яагаад, народная артистка выступает гээд. Тиигээд жоргоотой байхадаа юундэ объявление гараа, юун гэжэ, Абгалдаева набирает тэрэ «Лотос» детей гээд. 9-тэй үхибүүд гээд. А дуурамнай жоргоотой байгаа. Тиигээд Барцырна всё равно намайе баашагты, баашагты, тиигээд ошооб даа. Дуурамнай, ой, яахалаар гээд хатарна, ой, минии нээдэмни хүрэнэ, тиигээд Абгалдаева: «Выйдите вон, мама», гээд. Тиигээд: «Посмотрите, какие у неё руки, какие, это, пластичные какая», гээд, тиигээд абаа. Байгал театр, тиихэдэ үшөө Бадма сэсэг гээд театр байхадань, манда залуу хүбүүд ерэхэдээ тон лэ һанагдаха, басагадууд лэ доро, Юля, Ира юумэнүүд байгаа, тиигээд лэ доро гээд хажуу тээһээнь анхаралхада, зүлэй нэгэ хүндэ туһатай, нээгээд хүнэй юумэ һурахада, баһа залуу хүбүүд ерээд эшэхэш, тиигээд лэ дүтэлхэ байхаш, тиихэдэшни дүтэлөөд, юун хэрэгтэй бэ, туһалха юумэнэй байһаань һурагты. Даже гээд юун дээрэ, концерт наадан дээрэ ерээд, нюур юумэ будаха хэрэгтэй, шадахагүй байхадамнай гээд, хажуу тээһэмнай туһалсажал ходол иигээд лэ байхадань, зүлэй мүнөө һанахада, тон дүтэ шэнжээр һанагдаһан байна. Отличительная вообще особенность её как артистки — это то, что в любом номере, в каком бы она ни участвовала, он живёт очень долгие года. Вот даже это будет видно на её концерте. Там будут номера, которые она делала ещё очень давно, но по просьбе зрителей они восстановились. Но это талант человека, это талант артистки. Это, мне кажется, это даже не у каждого артиста есть такой талант. Вот. Можно исполнить суперсложный номер, но как-то не запомниться, не просмотреться. А вот у неё есть такое, что она запоминается. Бат-Тушаншье бага наһанһаа хойшо артист болохоёо оролдодог һэн. 7 наһатайдаа лимбэ дээрэ наадажа эхилээд, 13 наһатайдаа Булган аймагһаа шэлэгдэжэ, Улаан-Баатарта хүгжэмэй һургуулида эжы абадаа хэлэнгүй элсэжэ, һүүлээрнь ниислэл хото руу ябаа юм. Тэрэ сагһаа хойшо Бат-Тушанай ажалайнь мэргэжэл тодорхой болобо. Минии ээж амьд байсан. Тэгээ хөдөө малтай, малчин байсан л даа миний ээж. Тэгээ мал дээр нь очоод, малчин гэрт нь очоод, тэгээд миний хүү хөгжим бүжиг юу сурч байгаагаа ээждээ үзүүлэх гэсэн. Тэгээ миний хүү лимбээрээ ардын дуу юм тоглож өгсөн. Тэгээ миний ээж их сэтгэл нь уяраад, уйлаад, их баярлж байсан даа тэр үед тэгээ. Тэр санаанаас гардаггүй миний хүү тэгээд. Тэгээ хүний хөгжим, тэгээ баярлуулсан, их баярлуулж байсан. Тэгээ миний хүү, миний олон хүүхдүүд, миний эгчийн хүүхдүүд, тэгээ бүгдээрээ 10-аад хүүхдүүдтэйгээ очоод манай хөдөө орон нутагт гэрт минь очоод, тэгээд түлээ хөрөөднө, тугал харюулна, хонинд явна, хагална, тэгээ янз бүрийн гэрийн ажил хийхэд манай хүүг ажилд нь явуулдаг байсан манай ээж. Болохгүй, чи бол театрт ажиллана, хөгжимч хүн, гар нь муухай болчихно, түлээ хөрөөж болохгүй, түлээ хагалж болохгүй. Бусад нь хий, чи тугалд яв, чи түлээ хөрөөд. Бат-Тушан, болохгүй, чи гэртээ бай. 20 гаран жэлтэй зүжэгшэн гэһэн мэргэжэлэйнгээ харгы замдаа мүнөө Данара Бат-Тушан хоёр үрэ дүн табихаяа оролдоно. Яһала олон юумэ хэгдээ, «Хун шубуун», «Тогод шубуун» гэхэ мэтэ Данарын уран һайханай дүрсэнүүд арад зондо һайшаагдаһан, ходо дурасхагдадаг. Һонирхохогүй юумэн гэжэ үгы, арай бүхы юумээр һонирхохо. Вот, Бат-Тушанай үүргэ доро Буряадаймнай суухаар гэжэ олондо мэдээжэ болоо. Мүнөө бага хүүгэдүүд арга шадаха руугаа һургуулинуудта уже наадажа эхилдэг болобо, тон ехэ нүлөө оруулаа гэхэдэ алдуу болохогүй гээшэл даа. Манда бидэ бултадаа юуншье дээрэ наадаһан уже гайхахаяа болишоо ха юм даа. Юуншье дээрэ наадаашье һаа даа, Бата түбшэн лэ тон лэ ехэ гарай хүгжэмшэн гэжэ или наадажа шадахал даа гэжэ бидэ нээрээ гайхахаш болишоо ха юм шэнги бидэ. Уникальный музыкант, очень гибкий музыкант, который очень хорошо чувствует стили музыки. То есть были случаи, когда мы разную музыку играли, и эстрадную, и латиноамериканскую, и совсем этническую, и во всех направлениях он вот как будто бы это его, да, то есть как бы и всегда своей энергетикой, своим отношением вот именно к музыке он всегда привлекает внимание и, конечно, нравится людям. А ещё он очень замечательный друг. Спасибо, Батушо, что я тебя знаю. Ехэ амархан. Би юу бодожо хүгжэм бэшэнэб? Нэгэ мод гээд юм гү, эсвэл навчас гээд нэгэ хүгжэм бэшэхэдэ, тэрэ хүн тэрийг эхинийхээ нотыг тоглоод мэдэшэдэг, ойлгодог. Гээд хүн нэгэн бодоо, сэтгэлээсээ бичсэн хүгжэмийг тэр хүн ойлгохдоо хурдан байдаг. Тэгэхээр би яагаад ах дүүс гээд, тийм ээ, ажил дээр ах дүүс, уран бүтээлийн ах дүүс гээд, тэгэхээр ойлголцдог, маш амархан, нэгдүгээрт. Хоёрдугаарт гэхдээ манай Батушаа ах дэлхийн их олон орноор явж тоглож байсан, дэлхийн том том театруудад тоглож байсан, их юм үзсэн, сайн хөгжимчин учраас залуучуудыг их сайн дэмждэг, их дэмждэг, урам өгдөг. Тийм үү? Урам өгөөд, залуучуудыг дэмжээд, цугтана. Тэгээд дандаа л «Өө, болно, болно, гоё болж байна, өө, сайн байна, сайн байна» гээд залуу хөгжимчдийг их сайн дэмждэг. Энэ чанар надад маш их таалагддаг. Энэ бол маш чухал. Тэгээд өөрийнхөө чаддаг, мэддэг зүйлээ найз нөхөддөө, ажлынхандаа хуу зааж сургадаг. Энэ бас их сайн чанар. В училище я училась на классическом отделении, на балерину. И на первом курсе приехал постановщик с Улан-Батора, и она вот почему-то поставила номер на меня сольный, народный монгольский танец. Пластика рук, грация. Вот. И, наверное, тогда на репетициях, при постановках я уже начала понимать: так, по-моему, это моё. То есть народное движение, пластика, манера, музыка, да, это я... Вот тогда я поняла, что это, по-моему, это всё-таки моё. Учась на балерину, вот, и тогда, и с этим же номером я пришла после окончания училища в «Байкал». На показе я показала этот номер, сольный монгольский. Вот тогда я уже точно поняла, когда услышала первые аплодисменты, я поняла, что это моя жизнь, народный танец — это вся моя жизнь. Харин үшөө ерээдүйн ажал ехэ гэжэ тэрэ найдуулна. Данарын харюусалгада мүнөө «Байгал» театрай хүүгэдэй бүлгэмэй жаахан басагад ороно. Бывает, что прихожу после репетиции на занятия с детьми, посмотрю на этих малышек, вижу результат, что с каждым днём они всё растут, растут, и думаю, что это для меня счастье. Я даже становлюсь с ними терпеливее, как бы. Бата түбшэнэй «Лимбэ», «Морин хуур», «Ятаг», «Бас хуур», «Хөөмэй дуулалга» бүтээлнүүд мүнөө тэрэнэй нэрэн хуудаһан шэнги болоһон. Харин лэ тэрэ зэмсэгүүд дээрэ хүгжэмшэ мүнөө зогсоногүй. Үшөө нэгэ хэдэн зэмсэгүүдые заабол шэнжэлжэ, наадажа һуража, харагшадтаа шэнэ бүтээлнүүдые түлөөлхэб гэжэ найдуулна. А ерөнхийдөө цаашдаа бол би өөрөө энэ хөгжмийн зэмсэгүүдийг, инструментүүдийг суглуулдаг л даа. Тэгээд мин суглуулаад, тэгээд гэртээ байхын оронд бас нэг ганц хоёр тоглоод авиа гаргачих юм уу, ингээд нэг сурчих юм уу гэдэг л. Бүр ингээд л сайн ингээд сурахгүй ч тэр инструментийг ойлгох. Үнэн хэрэгтээ бол энэ хөгжмийн зэмсэг нэг хүн шингээр нэг өөр өөрийн тэр юутай байдаг. Авиатай, характер юм гэх юм уу даа. Тэгэл тэр ард зоны тэр соёл өөр гүрний ч юм уу, тийм байхдаа бас Тэрэнь заахан шье гэһэн тэрэ хүгжэмынь тэрэ абяа үнгөөр тэрэнь нэгэ заахан һураад байха юм гү, яаха юм гээд лэ өөртөө лэ тэгэжэ би оролдодог лэ даа. Тэгээд саашадаашье би үшөө һураад лэ һаань тэгээд ябаха байха даа. Жэшээлхэдэ, тиимэ һураха тиимэ мүрөөдэл байна гү, аль аль тиимэ? Жэшээлбэл, би одоо мүрөөдэл байна лэ даа, одоо олон инструментнүүд байна. Тэрэнэй нэгэ жэшээ болбол армянский дудук гээд лэ байна, тэрэ юм гээд байдаг, bagpipe гээд лэ, волынка, тиимэ инструментнүүдые баһа һураха тиимэ түсэбтэй. Хүгжэм хатар хоёрой ниилэлгэ, хайра дуран хоёрой энхэрэл, олон жэлэй туршалга, бэлиг талаан хоёрой холбоон, эдэ бүхэниие ерэхэ гарагай нэгэдэхи үдэртэ хараха аргатайт. Данара Баттувшин хоёрой концерт наадан март һарын 28-да Ород драмын театр соо болохо. Ошожо үзэхыетнай уринабди. Минии хүү, тэ, хүүхдүүд сайн сайхан явахада аав ээжынь баяртай явдаг. Тэгээ миний хүү сайн байна, эр хүн. Амьдралаа сайхан авч явж байна, хүүхдээ сайхан өсгөж байна, сайн хөгжимчин болж байна. Буряадын ард түмний дунд төдийгүй Монголынхаа одоо үзэгч олонний дунд нэр хүндтэй явж байна. Аав ээжигээ баярлуулж байна. Өшөө сайн явах хэрэгтэй. Аав ээж чинь чамд итгэж байна. Ирээдүй чинь сэлгэр байна, сэлмэг байг, сайн сайхан байг. Миний хүү сайн сайхан байх болтугай. «Наран дээрэ наран залуу» гэхээ һананам. Нэрээ нэрлүүлхэ хоёр хүбүүд ургажа байна. Бэлигтэй уже Новосибирск хотодо дээдэ һургуулида һуража байна. Баганиинь үшөө багахан. Но үшөө басагатай болоһой гэжэ үреэхэ байнаб. Тиигээд лэ зохёохы ажалдань, үшөө залуунууд байна даа, үшөө ехэ амжалта хүсөөд лэ, һанаһан хэрэгынь лэ хододоо бүтэсэтэй байг лэ даа. Элүүр энхэ, урагшатай, аза талаантай, арюун жаргалтай ябаг лэ даа гэжэ үреэхэ байнаб. Хоюулаа наадаад, хатараад байхадатнай хүн зон хажуу тээхэ харахадаа ехээр баярлана. Тиигээд хододоол хүхюутэй, саашаа хүүгэдтнай элүүр энхэ, саашаал ябахыетнай хүсэнэб. Миний бэр одоо их сайхан даруухан, төлөв даруу. Тэгээд ажилдаа их үнэнч, сайхан, сайн бүжигчин, сайн эхнэр. Тэгээ би Баттувшингийн ажил сайн байд, энэ амьдрал нь сайхан байгаа бол Дороогийн одоо Дороо бэрийн минь одоо хүч их байгаа. Энд тэгээд би бэртээ их баярлаж явдаг. Бидний үр удмыг залгуулад хоёр сайхан хүү төрүүлж өгсөн. Дээрээс нь хүүгээ минь ийм сайхан авч яваа. Эмэгтэй хүн, хамгийн гол нь эмэгтэй хүн гэдэг бол их ариун, сайхан, зөөлөн, уян, хатуу юмыг зөөлөж яадаг ийм сайхан хүн шүү дээ. Тийм учраас одоо бэртээ би баярлаж яадаг. Бэртээ хайртай, өшөө ажилд нь улам их амжилтыг хүсье гэж хэлье даа.